はい、じゃあ始めましょうか。リビングリッシュ。はい。はい。リビングリッシュとは、住むという英語のイングリッシュを合わせた造語で、日本で唯一の住み込み型の英会話スクール、イングリッシュアースの代表、私、渡辺秀和と、レギュラーの笹川さん。ジョン・レギュラーです。パートナーシップス。はい。はい、笹川さんとお届けします。でですね、今日は、スロベニアから、サラさん。ザラさんです。So, please introduce yourself. I'm Zala. I come from Slovenia. I'm 30 years old and I'm currently on a world trip with my fiance. 今、フィアンセとワールドトリップ中、世界一周。世界一周。ワールドトリップ。はい。今までどこ行ったんですか？So, where did you go? We started in Peru. Peru から始まって。はい。And then we traveled all the countries to the US. US、アメリカ行って。In between as well, Ecuador, Colombia, Panama. Ecuador, Colombia, Panama. As well, yes. And then Guatemala, Mexico. Guatemala.本当にこうペルーから北上していってるよね。メキシコ、そうですね。メキシコ、はい、USA、USA、and over Hawaii、Hawaii、yeah、and then we came to Osaka。ハワイから大阪。ああ、すごいね。When did you start from Peru?、Mm-hmm. We started in September 2018。9月の2018、去年の9月ね。Last September。Yes。So about the 6 months. Yes. 6ヶ月旅行中。すごいね。すごいな。半年間も旅行してる人には見えない。ほんまやね。Then so what will you do next country or your plan? Yeah, next country is Australia. Australia. Yes. この後大阪の後オーストラリア。え、日本は大阪だけ？Japan is only Osaka? No. We are going to... we will visit a lot, I think, because we are staying for 1.5 months here in Japan. 1ヶ月半日本に する予定で、まだ6日前に来たばっかりやから。だからまあちょっといろいろ行こう。So what's your plan in Japan?、We want to see Kyoto and Kobe. Kyoto is just... I know, we are going to... Kobe. Yeah. Nara, you can go. Tokyo 行って。And then it's, I don't know how it's exactly called, but it's about 1.5 hours south of Tokyo. Ah, 1 時間半 south だから東京から南に1時間半。はい。So on this peninsula. Peninsula. Yes. Peninsula. 半島か。半島。房総半島。房総半島。千葉。Yes. 千葉。Yes, I think. 千葉エリア。ああ。千葉エリア。はい。もう住んでました、千葉に。千葉、ヒリム、千葉、千葉、千葉、OK。どこに住んでますか？津田沼。津田知らん。全然知らん。奈良市の。知らん。奈良市の市。全く知らん。Then you have to give me some recommendations. あ、どっかおすすめを、千葉の。ほんとね、千葉おすすめでないね。ピーナッツ。You can eat ピーナッツ。OK。Wow, I like that. ピーナッツは時期が違うから。時期が違う。千葉行くと、ほんとね、お米みたいにね。新豆って出てるんだよ。ピーナッツ。ピーナッツ取れた時期に。茹でるんでしょ。茹でる。生で食べるから。生でね。生でも食べる。生でも。ピーナッツ生で食べる。生で食べる。You can eat peanuts by raw or boiled. で柔らかいやつ。でそれからなんか芽出してこうもやしとかでも食べる。もやしみたいな感じ芽出させて。そんなの見たことないですよ。もやし。あとあのピーナッツバターが抜群に美味しい。You should buy the peanut butter. Peanut butter is good in Chiba. Okay. あの千葉県の形をしたチーバくんっていうキャラクター。知らん。そんな。They have the character. オリジナルキャラクター。チーバくん。Okay. So he red dog. He's red dog. Looks like Chiba prefecture shape. Okay. 鼻がこう先じゃない。鼻が東京みたいな。No.His nose is like Tokyo area. あと千葉はやっぱね、あのディズニーランドとか。ああ、いやいや、うん。ディズニーランドは違う。Are you going plan to go to Tokyo Disneyland? To Disneyland,
Maybe, I didn't reconsider it. Is it good? Should I go there? Or? Maybe. Tokyo Disneyland is the best of Disneyland. Okay. Okay, I will see. Maybe. Why not? If you recommend it, then it has to be something good. Uh-huh. Then, how about another area, place? Other areas, for now, this would be, I think we will concentrate on these areas and just make like day trips to, to day other, trip from, which are... From Chiba? Yes. Chiba から日帰りで行けるよと思う。あ、Chiba を拠点にまたもちろんできるわけ。あの辺でいいところはね、牛久大仏。牛久大仏。You can see the Buddha. The Buddha, okay. The famous one. Second biggest. 2番目の日本で一番、世界の一番じゃない、立ってるので言ったら日本で何と一番 The highest Buddha Okay, in Japan or in the... Uh-huh. In Japan equal in the world In the... Okay. Yeah. Yeah, Buddha is only Japan Okay, I didn't know あと何かな関東は神社多いし You can go to many temples 有名な神社多いしね日光とかね日光エリア、so you can see the wild animals, monkey, wild monkey, 日光ですね。で、you can go to Australia. Then after that, we are. I have to say we are traveling on the route of this first female who traveled the world in 1919. This was Alma Karlin, so that's why we are.Going on her route, and she went from Australia to New Zealand. New Zealand, and then all the small islands like Fiji. Micronesia islands. To Papua New Guinea and Indonesia, and then just up Singapore, Thailand. Singapore, Thailand, Asian countries. So this is.Our plan, but we have to see how it is manageable. You didn't decide exactly, right? Yes, this is like a form where we want to go, but we have to see if it's possible. How is? Ah, 行きたいけど行きたいとこあっても本当に行けるかどうかまだ分かれへんし、まだのリサーチで、まだ何も。いや、東南アジアめちゃくちゃ得意やん。まあまあ東南アジアはね行きやすいですからね。しょっちゅう行ってます。まあ僕はすぐ行ってますけど。Then so when will you finish the your world tour? We don't know. You don't know. No. いつ終わるかわからん。何をしてる人なの？What's your occupation? I'm a German teacher. ジャーマンってドイツ語の先生。先生ってジャーマンティーチャー。まあ俺ジャーマンティーチャーじゃないけど。He was a German.Okay. Like he university student. So you can speak German. ちょっともうね。You have to say something. これでうっかり思い出してくらいやから、もう全然もう無理で。面白いね。それで。グーテンモルゲン。グーテンモルゲン。Okay. グーテンタン。Und wie geht es dir?ちょっとわからない。もうわからない。もうギブアップ。Okay. なるほど。え、So yeah, please teach about more slow.About Slovenia country, your country. So where is your hometown in Slovenia? Uh-huh, it's called Celje. It's the third town, the third biggest town in Slovenia. Third biggest town. Yes. 3番目に大きい Slovenia. It's in the north east. Northeast. A little bit, but more in the middle. Yeah, here.You see? Celje. Celje. Yes. Celje. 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 No, Celje. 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 The capital is Ljubljana. Ljubljana. Yes. Ljubljana っていうのが首都。Ljubljana。これがここやね。このちょうど真ん中ぐらいにあるのがLjubljanaっていう、ちょっと皆さんネットで調べてください。それか、ちょっと差し入れといて。ルビアナっていうのが、勉強だった。スロベニア。初めに知ったスロベニア人が。いや、スロベニア、見えてないもんね。地図としてね。でもワールドカップ出てるよ。またサッカーの話になるけど。ああ、そうですか。ワールドカップ結構出てるよね。へぇ、いや、僕は、前情報で、ザラさん、どこかなと。てっきりスロバキアと思ってて、So I saw you from Slovakia. Yes, this is a
a mistake, I would say, that a lot of people make, or they're mixing it. Yeah, it's a confusing, right? It's Slovenia, Slovakia, but Slovenia to Slovakia が難しくて、で、しかも近いので、場所も。A bit of space in between. 隣の隣ぐらいでしょ？そうそうそう、ご近所で。で、日本からしたら、あのスロベニアよりスロバキアの方がちょっと有名やもんね。やっぱね、チェコスロバキアで覚えてたってね、分かれてみたいなね、僕らの世代はね、うん、最初は習ったいつからなんみたいな、いつから分かれたやもんね、うん、それもしかもその国の名前2個がくっついてた国の名前やんって1個ずつだったみたいな分かれた後に知ったね、そうやね、そうね、で、スロベニアか、スロベニア、そう、What is the famous in Slovenia? Food. Food. We have the Overmura moving cake. Moving cake. 動くケーキ。It doesn't move, no. 動かないけど動くケーキ。In original, it's called Prekmurska gibanica. もう言われ。Prekmurska gibanica. Prekmurska gibania. Gibanica. Gibanica.Perfect. Gibanica. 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 Yes. Cake. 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 Yes, it's cake. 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 It's a sweet. It's sweet. Yes. 甘い cake. Moving. It's not moving. It's just a literature, literally interpretation of the name Prekmurska gibanica, which means like.Over the Mura, because Mura is a river in Slovenia, in this region where this sweet comes from. Yeah, and that's why you say like over Mura, Gibanica, it means like moving. 全然わかる。Gibanica, Gibanica っていうのが moving、動くっていう意味で、なんかそのケーキの名前の由来で、その動くケーキっていうそので動かないよね、全然動かないんだけど、言い方が難しいからみんなムービングケーキで通じるっていうような感じギバニザどういうもの今ちょっと調べますね、ギバニザ、ギバニザケーキ、あれ、出てこない、ギバニザギバニザケーキ、なんて調べたらいいの、ちょっとなんだっけ、出てこないね、スロベニアのケーキとは思わせない、そうやね、うまいね、スロベニアケーキ、世界にも変わったものがあるよね、日本にもあるけど、知らないもんね、知らブレットコ定番ケーキ、あ、これかな、 No, this is Blejska Kremna Rezina. This is cream, like cream. これはクリームケーキやね、But this is not the one. This one? No. This one, the second one. This yes, one? This one. This is Prekmurska Gibanica. Gibanica? これがなんかスロベニアのおすすめスイーツケーキ、なんかめっちゃいろいろ乗ってるね、甘そうやねこれね、なんなんやろね、そうになってるんだ、地球の歩き方スロベニアのおすすめスイーツこれやね、へぇ、And it's really heavy. キバニッツァ、キバニッツァ、パイ生地にケシの実、カッテージチーズ、焼きリンゴが二段に渡って挟まっているケーキです。でもそんなイメージちゃうね。なんかすごいね。カッテージチーズ。Is that tasty? くるみと焼きリンゴとチーズだったらそんなに甘くなさそうだけどね。チーズがちょっと食感。ね、ケシの実とかもね。そんな甘くなさそうだけどね。すごいな。でも情報ほんまこれだけやね。ものすごいカロリー高そう。ああ。ハイカロリー。Yes.you don't eat this every day. ねえ、毎日食べれないね。しかもこれこの後ろも手やん。手やね。大きいね。大きい。ね、たくさん。ギバーズニザ、こんなケーキかな。皆さん分かるかな。分かれね、こう。まあコーナーに出てきますよ。ああ、差し込んでお願いします。はい。ケーキね。はいはい。いいですね。あと何聞きますか。他には食べ物ないの？ケーキ以外のなんかあの、うん、
お母さんの味的なの。ああ、そう、famous food from the、なんていうの、mother's make mother. Yes. So, another. A lot of homemade. Homemade.、Mm-hmm. So, え、これホームメイドで作るってこと？みたいですね。But you can buy it as well in supermarket. スーパーマーケットでも買えますし、はい、そうですね。How about the other food? Famous. We have Kranska klobasa. It's like a Kranska klobasa. It is a sausage. Sausage ね。出ました。Sausage。出ましたね。ドイツに近いと出てくるのがソーセージ。ソーセージ。あ、この辺やね。違うかな。キャベツと一緒に出てくる。キャベツ。もうソーセージとキャベツとジャガイモの話はもういいよ。酸っぱいソーセージ、キャベツでね。ソーセージ。だからスロベニアは海に面してたけど、はい、あのシーフード。あ、まあ、シーフード。Seafood? We have seafood as well, yes, but it's not really famous for that now. ああ、そんなに有名ではないという。もうほとんどでもね、海に接してるのもちょっとだけ、こんだけやから。あ、そう、そんだけ。こんだけ、こっちはイタリアやから。ここだけ。コペア。コペア、yes. コペリアっていう港があるぐらい。みたいですね。夏は海水浴行ったりとかするわけ。ああ、can you see? Do you have a beach here? We have a beach, yes. Yes, we have access to the seaside. なんか、あの海水浴、そのビーチもあるみたいなんで。すごいな。でも山の方が多いんだ、そしたら。完全山やね。アルプス。そやね。完全に山な感じやね。へえ、いや、こんな、まさかこんなとこ調べると思う。そっか、平方でね、スロベニアの方と会うと思う。ああ、まあ、彼氏もスロベニアね。So your boyfriend is Slovakian? No. え？ He is German. あ、彼はドイツ人。ドイツ人。酸っぱいキャベツを食べる国。ソーセージと。ソーセージと。あ、そうなんやね。へえ、なるほど、なるほど。ね、Why are you decided to do that world travel? Uh-huh. This is just because of this woman, Alma Karlin. She comes from my hometown, Celje, and she was the first female who traveled the world in 1919. Yes. And she was a famous writer back then. And we want to revive the memory of her, and that's why we are traveling on her route. Oh, and we I see. Want to compare what she described and how the world changed, and what do we see now, and yes. なんかね、マカリンさんっていうね、そう、スロベニアの、ライター、記者の女性の人が、約100年前の1990年に、初めて女性で、世界ツアーをしたみたいなんですよね。え、それはもう世界中でってこと？うん、違う。マカリンさんっていう女性の方ね、女の人が初めてこう世界ツアーを、世界旅行をした。で、それが記事になってて、で、それを読んで、あの、私もやろうってなったみたいで。マカリンさんっていうのは有名なの？スロベニアでは、フェイマスピープル。マカリンってフェイマス。あ、マカリン？ Yes。すごい有名みたいですね。In Slovenia, she is a famous person. 冒険家ですか？いや、記者っていう、記者、ライター。She is a writer. ライター。Yes. She was a writer. マカリン。スロベニア。そのマカリンさんと同じコースをたどってる。そうです。そうなんです。だからまずペルーから。いや、彼女はオーストラリアから始まるね。マカリン started from オーストラリア、right? ツアー。Her trip? She started as well in Peru, like we did. 彼女がペルーから始めたから。あ、じゃあそれと、まあ同じようなルートを辿ってるってこと。え、じゃあ、マカリン came to Japan? Yes, she was here. 100 years ago. 100 years ago. へぇー、100年前に。鎖国は関係なかったかな？全然関係ないです。1900? 19年。19年。
全然ですよ。もう開国してた？いや、だいぶ開国してます。ああ、そう、開国してたんで、ね、明治の中旬ぐらい100年前やかな、うん、そうですね。30で60で、あ、だから大正の頃ね、明治後半、30年と昭和60年から、うん、あ、ほんまやね、大正の頃。へえ、すげえ、マカリンさん、めちゃくちゃ目立ったやろね、マカリンさんねえ、鼻が東京やったじゃん、うん、それでもなんか調べたら、もうマカリンさんが行ったところとかってなんか残ってるとこあるんじゃない、日本でも。でも女性で初めてやわね、もしかしたら女性で世界一周したのがそのマカリンさん初めて、うん、みたいなこと言ってますよ。そうなのか分かんないですけど、ギーザーファーストウーマンっていうワールドトラベル、right? Yes, she was, yeah. って言ってますね、The first woman, yeah. すげえ、面白い。それあの書いてるのは、なんかさ、本になってるわけ。そう。マカリンズブック、mm-hmm. They have? Yes, I have it here. I have it in my room. ああ、持ってるってこと、今持ってる。いやいや。So it's really old. We really have to take care of it, but we are reading it every time. こんな、こんな本じゃない。Yeah. How big? The big. It's how many pages? Poof. I really don't know. It's but it's about 1,000 or more. Yes. It's a long story. It is a long story. Yes. She traveled for 8 years. 8 years. Yes. Because there were no planes in this time, so she had to take ships and she was working as well. 船と歩いて、でもそれはもう100年前だから交通手段も違うし、それぞれの国もね、100年前から随分発展してるからね。ですね。100年前日本はどう書かれてたんですかね。わかんないね。大阪はね、どうやろうね。ちょんまげちょんまげちょんまげはもらえんか、もらえんか、サムライオブランカー100年前やから、もう近代してるね、文明。でも道路はまだまだね、いや、砂利やろね、砂利やろね、車とかも走ってないやろね、100年前やからね。引っかかったシーンもできてないんじゃない？いや、そんなに京阪がないでしょ。京阪100年経ってないよね。うん、まだあの淀川を船で行き来してないちゃいます。京都、大阪、私船、クラワンカ船やってたんちゃいます。やってたかもね。なそう、はい、で今日はちょっとね、あのずんだミルク大福っていう差し入れをいただきまして、ありがとうございます。これはどちらに書いてますかね。これはどこのお土産？仙台です。仙台ね、はい、仙台からいただいたずんだ。 It's a souvenir from 仙台エリア、仙台だ、ノースパートオブジャパン。 OK、 Yeah, you can try this sweets if you want. Yes. ずんだもじゃ何できてるの？枝豆をこうすりつぶした感じですね。It's made from beans。 あ、かわいい、こんな感じになってる。こんな感じ。 You can try it。 Okay, thank you。 で、あんこが入ってます。あんこが入ってます。はいね、ミルク大福。ミルク大福って何？ミルクが入ってるの？めっちゃ丸い。大福の部分にずんだが混ぜ込まれてる。それあんがずんだ。なんか最近売れてるよ。チョコレート、チョコレートスプレッド。何を？いや、完全に外はね、牛皮か餅ですね。Is it a mochi? いや、It's a mochi。大福、大福。Okay。めっちゃ伸びるよ。あ、いいじゃん、いいじゃん。さっき食うて思ったら、ちょっと。さっきにザラさん食わした方がいいじゃん。いや、言ってやったらいいよ、これ。はい。そんなの。プロ的なことで無視してる。数を言わないよ。うん。甘いですか？甘い？うん。甘い。ミルクが、生クリームっていうより本当に牛乳っぽいミルク。濃い。え、そうじゃ食べる？ずんだやからなんかちょっとね。食べるの。豆の粒的なものがちょっと残ってるね。いや面白いな。This is really tasty. うん、テスティ、美味しい。はい、よかったよかった。美味しい。美味しい。Very 美味しい。はい、よかったよかった。変わった味。Thank you. 変わった味。ミッチどう？すごいなんか練乳みたいな。練乳。ミルクが濃いですね。ミルク大福って書いてあるから。
今何置いてるのはまさかのこれね、あのまだスポンサー獲得に向けたいな日清さん日清さんお願いします。朝ドラで日清さん儲かってるでしょ。ほんまや、日清今やってますよね、満腹ね、うん、しかもね、赤いキツネ素晴らしい。なんかあれなんでしょ、関東と関西は味ちゃう違うっていうね、どっか三重県か静岡でどっかが違うっていうね、なんかお出汁が違う、薄味7カ所違うんですよ。7カ所そんなに違うの？北海道とかまず全然違うらしい。マジでどん兵衛は知らん。てか仮に北海道に旅行行った時に北海道でどん兵衛食いたいって気にはならないの、うん、確かに。だったら地のうどん屋さんに行きたい、うん、確かに。そいつはインスタントヌードル、うどん、でのうどん、yes. のラーメン、いつはうどん、okay. インスタント。いつはスロベニアはヌードル食べるの？あの人、それはイタリアの横やから、うん、パスタ。パスタ。うん、yes, yes, we have a lot of spaghetti. ね、スパゲッティ。ね。So, this is a most famous うどんインスタントヌードル。In Japan. どんべい、どんべい。どんべい。ね、so, they have the...7 different flavors, taste, taste, the, each area. Ah, okay. It's a Kansai area, this flavor. Uh-huh. Then Kanto area is a, another taste. Oh. Then Hokkaido area is a... Donbei, 3つ. 嘘ついた。3 flavors. 東と西と関西、北海道。関東、関西、北海道。This is really interesting. And which one is the best?関西関西 taste for us for, 関西 region、yes. いや関東 for more なんていうかな濃いってなんていうの出汁が濃い表現難しい出汁やから関東はちょっとお蕎麦の文化やから、ah, okay. 蕎麦つゆっぽい感じよね。ああうどんですか。ああそうですか。なんか真っ黒っていうイメージですけどね、うん、醤油が入ってるね。醤油がね関西はやっぱおだしやから、ね、ちょっとあの色が薄い薄口や ね,、うん、やね。そんな感じです。はい、よければどん兵衛さんあの1万個ぐらい送ってきてください。この部屋がね、どん兵衛で埋まるぐらいお願いします。欲しいどん兵衛。キツネ Do you like キツネ？Is this tofu or what? Yeah, made from tofu and beans, soy beans. This is good, yes. Yeah, we called キツネ。キツネ means fox. So this isColor, same as fox. Aha, oh that's why, okay, looks yes. Looks like fox. Yeah, yeah, yeah. All right. キツネと繋がってる。Okay, right. これを英語では上説明しませんけど。お稲荷さん？お稲荷さん。お稲荷さん。伏見稲荷のね、伏見稲荷キツネでしょ。だからキツネでしょ。あ、そういうことなの。お稲荷さん。お稲荷さん。え、見た目がキツネに似てるから。まあ、それもあるでしょ。諸説ある。諸説ある。なるほど。いやいや。いや、でも面白いですね。このスロベニア。あの全然知らへんからね、初めてね、興味深いね。うん、so then what is most surprise in Japan? So you stayed 6 days, right? Yes. Yeah. There is just what I can see in these 6 days is what surprised me the most is that a lot of people are wearing surgeons masks. あるあるや。それ聞くね。うん。今聞いたのは彼女に日本に来て6日間経つけども、日本に来て何が一番びっくりしたっていうのを聞いたところ、日本人みんなマスクしてるとっていうのに驚いたっていう。え、スロベニアではマスクしないね。So Slovenia people never use mask, right? No. So only doctor. Yes. Only doctor. 医者だけしかマスクせえへんっていうね。日本だけでしょ。そうするの。いや、日本だけ。僕あれ何年前かな。5年前ぐらいオランダのコペンハーゲンとかでちょっと風邪気味やってマスクしてたのね。で、ユースホステルに泊まって。でマスクのままちょっと、レセプション行って水でも飲もうかなと思ってマスクを取るの忘れそのまま行ったらなんか若造らがおってね10代後半ぐらいのなんかキャピキャピした若造がいきなり「ヘイドクタードクター!」みたいなね褒められてんとかバカにされてんとかちょっとわからんかってんけどニュアンス的にはこれバカにされとんじゃんみたいな感じでよかったよドクターで。そうそうそう、あの強盗とかそういうのがあるんでしょ。いや強盗マスクはせえへんね。顔隠してる的な。うん、それはなんかこう目指し棒的なをしてるけど、うん、そういう経験があって、ドクター、ドクターって、いや、なんか
気分悪ないみたいな別に気分悪ないけどみたいなそんな感じだね。日本一緒ですね。なんか聞きたいことないですか。スロベニア人多分もう二度と会わないですよ。スロベニア人に聞きたいのね、うん、スロベニアね。他にあの日本に来て驚いたことはないですか。あなたもそう。日本でなんか食べたもので美味しかった。ああ待って、じゃあて、いやフェイバレットジャパニーズフード、most tasty. Yes. I would say mochi. Mochi. Yes. Ice mochi. This is my favorite. Ice mochi. Ice mochi. Ice mochi. Yes. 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 Ice mochi. Yes.天才やね。天才。でもだいぶ前やね。転んでるのに餅伸びるんやで、ね。すごい。天才や。やりよね。ね、雪見大福とマスクが驚いた。両方も白やね。そんなつながり。そこ。両方も白い。でも最近黒いマスクしてる人おるね。ああ、いやアジア行ったら結構ね布地の黒いマスクしてますよ。そうなんかあの不織布の感で黒とかしてるから、うん、あの、ね、若い子の話も、うん、これ市役所行ったら市役所の職員黒してます。それあかんわ。それあかんやろと思うから。それあかん。怖いやん。へえー、それあかんね。せめて青やね。なんて？いや青やったらちょっと医療系の。青なんか病院っぽくない。病院。手術されるみたいな。ね。So do you have any question for us? About Japan? Anything. Why are you so kind? Why? Yeah, why are the Japanese people so kind and so friendly? なんで日本人はそんな優しいの？ Even in a big city? なんで、まあ、大きな町でも優しい人多い。普通 We don't know. Just our culture. So it's a okay. usual. Okay. Yeah, this is as well a really positive thing here. I would say. Oh, すごい。褒めてくれた、前向きに。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。いや、普通ね。普通です。普通です。ね。普通です。なんでって聞かれても難しい。ダンちゃん、なんでやと思う？これはやっぱりね、慣れてないからですよね。あ、慣れてない、あの外国の方に。そうだからやっぱりちゃんとせなあかんっていう気持ちになってる。してくれたらもうおもてなしやね。どうぞ。あ、やっせる。So his opinion. So Japanese people not to meet another foreign people. Yes. So they never.Speak to Slovenian people, then so they can do more kind to you. Ah, okay. Michi は違う違う。ただ単にあの外国人の女性に優しいだけやった。Especially, so looks good, so beautiful. Oh, woman. Ah, okay. Thank you. さっきのボーイフレンドの彼氏もなんかごつかったけど、にこやかな感じだったから、可愛い感じ。多分それやと思うよ。まあまあまあね。二人の人柄が良さそう。ああ、そうね。見た目が大事ね。そうそうそう。ね。そうね。はい、わかりました。じゃあもうようけ喋りましたけど、今日はこの辺で勘弁しておきます。はい。はい。じゃあ告知とかいいですか。告知ね、何にも用意してないですね。なんかですか、直近でとか、なんか報告する。3月と4月はイベント盛りだくさんでございます。詳しくはビオルネのホームページにご覧ください。雑い。わかりました。はい、じゃあありがとうございます。ありがとうございました。はい、Thank you very much. Yeah, thank you. Thank you. ありがとう。はい。